Bizim Karadenizli'nin usulü. Hanımlarını bırakırlar, çoluk çocuğu bırakır giderler gurbete. Ben de öyle yapmışım hani, uydum onlara ben de. Bir gün paşa bana dedi ki, sen dedi bu bizim bayrağın altında çalışmak istemez misin dedi. Dedim istemez olur muyum? Türk bayrağın altında çalışmak, kim çalışmaz dedim ya. Ben dedim Rizeliyim dedim. Uçağın başından girerim dedim, dibinden çıkarım dedim. Küçük oğlum ilacı elinde öyle sabahleyin ölü bulduk onu. Şimdi bahçede lahanalara bocak olmuş, onlara ilaçlı su atacağım. Tuzlu su iyi gelirmiş diyorlar. Ben de atacağım onlara, bakalım fayda verir mi? Bu bakımdan yiyemiyoruz onlar, bu beyaz bocak olduğundan dolayı. Komşulara lahana lazım oldu mu benden alırlar, buradan gelip alırlar, sormaya lüzum yok. Ben Mustafa Akbayrak, 46 senedir Amerika'da yaşıyorum. Rize'de 1948 yılında doğdum. Rize'nin Kalkandere ilçesi. 4 kardeşiz. 4 kardeşin en küçüğü benim. Babamla aram iyiydi. Çünkü babam devamlı camiye gitmemi isterdi. Hocalardan çok affedersiniz sopa yediğim zamanlar olmuş. Yani çocukluk, küçük haylaz derler. Yaramazlık zamanlarında hocayı dinlemediğim zaman hoca döverdi. Ben de camiden kaçardım. Babam kendisi ev ustasıydı. Ev inşaat ederdi. Tahtadan evleri yapardı. Annem ev hanımıydı. Okul hayatım pek iyi değildi. İlkokulu 5'ten ayrıldım, bitirdim yani. O zaman 5'te bitti mi tamam eyvallah diyordu. Okula gitmeyince çalışmaya başladım. Restorana çalıştım. Bulaşıktan başladım, garsonluk yaptım. En son öğlen abim bir tane restoran açtı Kazamız'da, Kalkandere'de. Onunla beraber çalıştım. Orada çalışınca abim askere gitti. Giderken bana dedi, lokantayı sana bırakayım, sen burayı yap dedi, idare et dedi. Ben yapamam dedim, sat dedim. Sen sana ben bana dedim. Sonunda Bolu'da olan büyük abim, halen orada olan, onun ekmek fırını vardı. Gittim Bolu'ya, hadi bakalım. Fırına çalışmaya başladık. ...67 senesinde evlendim. 68'de askere gittim. Askere gittiğim zaman da eşim hamileydi. Kızımı gördüm doğduğu zaman. Askerden sonra eve döndüm. Tekrar Bolu'ya döndüm bu sefer. Çoluk çocuk Rize'de. Onlar Rize'de, ben Bolu'da çalışmaya başladım. Fazla biraz kızdırdılar beni, abim biraz kızdırdı beni. Otobüse atlayıp tekrar Rize'ye giderdim. Hiç haber vermeden giderdim. Çok asabiydim. Neymiş? Mustafa sen gece çalışacaksın. Devamlı gece. Şimdi bu ağaç, bu hurma. Trabzon hurması dedikleri hurmadır. Burada marketlerde satılır. Böyle alıp biraz durduktan sonra armut gibi yenebilen bir hurmadır. Bunları ben diktim. Bunu 2 tane de 10 tarafı var. Ben diktim onları. Tarlada karalahana, pazi, her sebzeyi yapıyorum orada. İncir, evin etrafı incir dolu. Bunlar hep incir veriyor. Ben Türkiye'deyken konu komşu yiyor incirlerden. Allah razı olsun dedim, yetiyor. ...76 senesinde ablam Rusya'daydı. Enişteyle beraber beni Rusya'ya getirmek istediler. O zaman onlar Türk Büyükelçiliğinde çalışıyordu. Beni oraya getirmek istediler. Arada bir dalavaralar oldu. Ben oraya gidemedim. Sonradan ablamla eniştem Hollanda elçiliğine geçtiler. Hollanda Büyükelçisi Rusya'dayken
Eniştem onların sefaretinde gidip garsonluk yapıyor. Hollanda Büyükelçisi Rusya'dan Amerika'ya tayin olunca eniştemle ablama diyor ki siz de benimle gelirseniz ben sizi de getireceğim oraya, Amerika'ya. Onlar kabul ediyorlar, geliyorlar. Sonradan buradan bana mektup gönderiyorlar. Diyorlar ki seni Rusya'ya getiremedik ama Amerika'ya getirelim, seni kabul eder misin? Memnuniyetle kabul ederim. Çektim gittim Rize'ye. Pasaportlarımı yaptım. Babam ne oldu dedim, böyle ben Amerika'ya gidiyorum dedim. Ya sen oraya durmasın oğlum dedi. Sabatsızsın dedi. Tamam dedim baba, durmam dedim. Hollanda elçiliği bana vize alacak Amerikan konsolosluğundan. Pasaportumu aldım, getirdim Ankara'ya, Hollanda elçiliğine teslim ettim onu. Haber geliyor bana, biletin alınmıştır falan gün. İşte İstanbul'daki havaalanına, o eski Atatürk havaalanına oraya git. Uçağa bineceksin oradan. Bizim Karadenizli'nin usulü. Hanımlarını bırakırlar, çoluk çocuğu bırakır giderler gurbete. Ben de öyle yapmışım hani, uydum onlara ben de. Geldi. Ben Amerika'ya gideceğim dedi. Hayır dedim, ben de gideceğim dedim. Beni nereye bırakıyorsun? İşte tabii ki olmaz öyle. Hepimiz beraber gelmek 4 kişi oluyoruz. Babası beni kızdırmak için diyor ki bak seni unut dediği, buldu oraya bir kadın, şimdi onunla yaşamaya başlar dediği. New York'a geldim. Bilet öyle alınmış. New York'a geldim. New York'ta beni bir tane Hollanda konsolosu karşılıyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Ben bir kelime İngilizce yok bende. Türkçeden başka ne var? Yarısı Rize konuşması, yarısı Türkçe. Ondan sonra New York'a iniyorum. Ben sağa sola bakıyorum. Eniştem nerede? Ablam nerede? Sanki İstanbul'da arıyorum onları. Birisini gördüm. Böyle elinde bir levha var. Ak bayrak, ak bayrak bağırıyor. Yanından geçtim. Hala ona ak bayrak bağırıyor. Ben niye bağırıyor ben şimdi bilmiyorum ki. Bu sefer dedim bu beni arıyor herhalde dedim ya. Ama ben adamı tanımıyorum ki. Ben ak bayrak dedim. You ak bayrak, come with me dedi. Böyle diyor bana, come with me, Allah Allah. Ben dediği anlamayamadım. Bu sefer kolumdan tuttu, gel benimle dedi. You have luggage dedi. Aynen böyle, you have luggage. Luggage dedi, ben ne bileyim luggage dedi ya. Bavul dese bana alırım, ben luggage ne alırım. Oradan beni küçük havaalanına getiriyor, küçük uçakla buraya geliyor New York'tan. National Havaalanı'na geldim DC'ye. Uçaktan çıktığım zaman da baktım ki ablamla eniştem kapıda. Gece zaten indik oraya. Sabahleyin baktım ya bizim Türkiye'den hiçbir fark yok. Her taraf yeşillik. Bizim Karadeniz zaten yeşil, buralarda yeşil. Büyükelçinin hanımı tanışıyor benimle ilk olarak. O zaten Türkçe biliyordu. Onun için onları getirmişti buraya. Türkiye'de 6 sene kaldılar. Tanıştık onunla. Ablama diyor kardeşin geldi, şuydu buydu. Muhabbetimizi yaptık. Ertesi gün işte başladık hemen. Ablam oranın temizliğini yapıyordu. Enişte garson, ben 2. garson olarak işe başladım oraya. Hollanda elçiliğinde ben 3 sene çalıştım. Büyükelçiyle beraber garson olarak çalıştım. 3 sene sonra onlar orada 5 seneyi doldurmuş. 5 seneyi doldurduğundan Fransa'ya tayinleri çıkıyor. Enişteme diyorlar ki sen bizimle beraber Fransa'ya gelir misin? Ben gelemem ama Mustafa'ya söyleyin, Mustafa gelir demiş. Ben de o zaman çoluk çocuğum Türkiye'de. Olur dedim, kabul ettim. Bana Büyükelçinin hanımı diyor ki Mustafa buradan elbiseler al. Burası ucuz. Fransa çok pahalı. Mesela giyeceğin elbise, ayakkabı, pantolon, ceket. Bunları al. Orada sana yani gidip para harcama. Orası çok pahalı diyor. Tamam dedim, ben alışveriş yapmaya başladım. Arada birisi gene bizim aramıza girdi. Türkiye'den. Gene kendi adamlarımdan birisi ne yapıyor? Büyük hanım Sefir Hanım'ı tanıdığından, o da yabancı değil, eniştemin abisi. Hadi bakalım beni oraya alın, ben Türkiye'de suçum var, neyse yurt dışına çıkmam lazım. Çağırdı Sefir Hanım, Mustafa gelir misin? Gittim, buyur madam dedim. Dedi, biz var düşünmek, aynen böyle yarım, biz var düşünmek, sana burada iş bulmak var, var Hızır'ı getirmek.
oturuyordum. Oturduğum gibi sandalyeyi fırlattım geriye. Ben iş istemiyor dedi. Ben kendisi iş bulur dedim. Sen beni Fransa'ya getirecektin, şimdi vazgeçsin. Ben bulur iş dedim. Yalnız dedim bir tek ricam var dedim. Konsolosluğa dedim söyleyip benim vizemi dedim iş bulana kadar tutsunlar dedim. Tamam, kolay dedi. O zaman Hizri'yi getirin dedim Fransa'ya. Türkiye'ye hiç gitmedim. Çocukları görmemişim. Nasıl gideyim? Vize işi bitti bizim. Sağda solda garsonluk yapıyorum. Embasilerde, ötede, beride. O arada ben part-time garsonluk yaptığım için hani işimin haricinde işim bitiyor 5'te. 5'ten sonra gideyim bir embaside garsonluk yapıyorum. Arıyorlar beni. Bizim Türk askeri ateşesi burada Tuğgeneral. Onun evine garsonluk yapıyorum. Onun orada da çalışan bir tane Romanya göçmeni var, Türk. O amca beni arıyor. Paşa seni görmek istiyor. Gel bakalım buraya. Başka adam istemiyor. İlla ben gideceğim ona. Paşa'nın evine ben gidip garsonluk ediyorum. Nasıl olduysa bir gün paşa bana dedi ki sen dedi bu bizim bayrağın altında çalışmak istemez misin dedi. Dedim istemez olur muyum? Türk bayrağın altında çalışmak kim çalışmaz dedim ya. Hele dur bakalım dedi. Bir şey düşünelim dedi. Paşa'nın da bir tane şoförü varmış. Hiç paşaya elektrik getirmez ona. Bu bilmem duymuş olacaksınız. Tolan Paşa, Hurşit Tolan. Tolan Paşa kara ateşesi burada. Tolan Paşa da tanıyor beni. Bu şoför Paşa ile hiç anlaşamıyor. Paşa araba vermiyor ona. Sonra Paşa beni arıyor. Amcaya diyor ki Mustafa'yı ara gelsin diyor. Bir görüşelim onunla. Geldim. Buyur Sayın Generalim dedim. Dedi bana bir söz vermiştin bayrağın altında çalışmak dedi. Sözün zamanı geldi dedi. Ben dedi Milli Savunma Bakanlığı'na yazı yazdım dedi. Ben bu şoförü istemiyorum. Bunun gitmesini isteyeyim. Senin buraya benimle çalış. O Türkiye'den gelme. Sen bize şoförlük yapacaksın. Yapar mısın? Seve seve dedim. Gidiyorum paşanın şoförlüğüne başlıyorum. Askeri ateşeliği. 7 sene 3 tane general değiştim orada. Şimdi ateşelikte çalışırken daha bir senelik olmadan orada 80 senesiydi. O zamanın paşası beni işe alan Tuğgeneral İrfan Sap ismi. O bana dedi ki ben buradayken çocuklarını getireceksin dedi. Dedim Sayın Generalim nasıl getireyim dedim. Ben, durumum iyi değil, o kadar param yok. Ev tutmaya dedim param yok dedim. Eşya almaya param yok. Ben sana para vereceğim dedi. Maaşından ödersin bana dedi. Bak böyle babalık yapmış bana. Gittim konsolosluktan işlerimi yaptım. Zaten onlar hepsi tanıyor. Devamlı paşanın evraklarını ben getiriyorum oraya. Biletleri de aldı. Ben gittim Rize'ye. Çoluk çocuğu hazırladım. Dedim hadi bakalım gidiyoruz. Kızım 12 yaşındaydı. Oğlum o zaman 9 yaşındaydı. Buraya geldiği zaman da. Üçüncü çocuk burada ateşelikteydim o zaman doğduğu zaman. İlk geldiğimde ne hissettim? Akşamdan tabii geldik, hiçbir tarafı görmedik. Sabahtan kalktığımda baktım aynı Karadeniz'de buraya gelmişik. Amerika diye bir şey yok. Her yer yemyeşil, evet. Düşündüm ki böyle hani 2 sene, 3 sene bir toparlar kendimizi döneriz ama ne maalesef şimdi oldu. 45 sene. Eniştem bana bir garsonluk işi alıyor. Geleceğim gün akşamına. Akşamlar ben çalışıyorum ya, o da çalışıyor. Ben de beraber gidiyoruz garsonluk işlerine. Bir embaside bana iş almış. Geldik, hanımı kapıdan içeri koyduk. Eniştemin evinde kalıyoruz. Yani başka yer tutmamışım, oraya yerleşmişim. Dedi Mustafa akşam işe gidiyoruz dedi, beraber dedi. Bağlarımı koydum içeri, siyah elbisemi giydim. Hanıma dedim eyvallah. Ya nereye dedi, daha ben dedi etrafı bilmeyeyim dedi. Dedim sen bu akşam burada yat. Ben dedim gece geleceğim dedim. Saat 1 mi olur, 2 mi olur, o saatlerde gelirim dedim. Emin ellerdesin dedim. Ablam yukarıda, sen de burada dedim. Hadi eyvallah dedim. Para kazanmaya gidiyorum dedim. İlkten eşim inanmadı. Biz işe gidiyoruz diye. Belki aldatıyorum diye düşünmüş. Ondan sonra tabii enişteyle beraber gidince inandı biraz. Yani ne oluyor? Hemen yani inanmayabilir eşim. Hemen gel kapıdan içeri gir, ben işe gidiyorum. Yalan da olur. Ama yalan değildi. Sonradan öğrendi. Bak hakikaten işe gidiyormuşum.
Ben Hollanda sefaretine başladım. Hollanda elçiliğine. 3,5 sene aşçılık yaptım oraya. Ondan sonra çocuk biraz daha büyüdü. Babysitter durmak istemedi. Bıraktım işimi. Eve geldim. Büyüttüm onu. 7 yaşında oldu. Okula başladı tabii. Ondan sonra bu sefer ben çalışmak istedim. Bu istemiyor benim çalışmamı. 1-2 ay oluyor herhalde. İyi ki dedi, beni dinlemedin de işe başladın dedi. Beraber olmasaydı biz burayı alamazdık. Bu işe başlamasaydı ben yalnız başıma alamazdım burayı. 7 sene içerisinde ben Green Card'ına müracaat ettim burada. 2 sene, 3 sene içerisinde benim oturma müsaadem geliyor. Bir zarf geliyor bana buradan, State Departman'dan. Ne olduğunu bilmiyorum. Zarfı açıyorum. Bir tane zenci çalışıyor bizim. Telefonlara bakıyor askeri ateşalıkta. Gittim ona dedim ya bu ne dedim ya bu zarf. Daha hiç açmadan. Dedi ooo dedi senin dedi Green Card'ın gelmiş dedi. Eyvallah dedim aldım koydum cebime. Ben ikinci sefer sözleşmeli olarak memur kadrosundan tayinim çıktı Türkiye'ye. Ankara Kuvvet Komutanı şoförlüğüne gitmedim. Sözleşmeli olarak başladım çalışmaya bu sefer. Kadrodan çıktım. Tolan binbaşı gittiği zaman da hapis yattığı zaman bir de Erol Özkasnak vardı. O da meşhurlardan. O da kara ateşçisiydi. Tolan'dan sonra o geldi. Benim sözleşmemi yapan da Erol Özkasnak. Bana hiç sormadan benim sözleşmemi imzalıyor. Sayın Generalim dedim ben bunların hiçbirini kabul etmiyorum dedim. Ne demek dedi ya? Ben dedim istifa ediyorum dedim. Ben bu günden itibaren yokum dedim. Sen dedi şikayet ederim State Departman'a dedi. Hemen Türkiye'ye gönderirim seni dedi. Dedim olabilir gönderirsin dedim. Ben dedim Rizeliyim dedim. İlk defa böyle sert çıkmışım ona asabiliğim. Uçağın başından girerim dedim dibinden çıkarım dedim. Eyvallah dedim. O tabii şok oldu. O gün partiliğe gidecek. Benim Green Card'ımı cebime ne yazacaksın bana hiç. Aldım ben ehliyetimi. Çıktım gittim oradan. Ayrıldıktan sonra serbest çalışmaya başladım. Yani demek istediğim Green Card var, her istediğim yerde çalışıyorum. Nereye iş olursa. En son işte eşim bu yaşlıların olduğu bir binaya çalışıyordu. Şimdi ayrılmış oradan. 5 ay oldu oradan ayrılalı. Oraya çalışıyordu. Ben oraya önceden müracaat ettim. Beni işe alır mısınız diye. Yani şoförlük işine müracaat ettim oraya. Almadılar beni. Bina yeni yapılıyordu. Bir yerde bir fırın işi buldum. Reklamda gördüm. 15 gün çalıştım oraya. Eşim dedi bana ki bizim oradan dedi şoför arıyorlar dedi. Gel dedi oraya çalış. Sen dedi gece çalışmak senin işin değil dedi. Gel oraya çalış dedi. Dedim ben oraya gelmem. Ya dedi ne olur gel dedi. Hadi seni kırmayayım dedim. Geleyim dedim oraya dedim. Gittim müracaat ettim. Çıkarıverdim ha referansımı. Hollanda sefayetinden, Türk sefayetinden aldığım referanslar hepsi. Bu sefer dedi bana ki direktör sana dedi full time iş veremeyeceğiz dedi ama part time iş veriyoruz sana. İş olduğu zaman geleceksin dedi. Yalnız dedi ben sana bir şans tanıyayım. Nedir? Dining dedi garsonluk yap dedi. Full time çalış dedi. Araba işi olduğu zaman dışarı çıkarsın dedi. Her bir şey dedi içeride çalış dedi. Saatin dolsun dedi. Olur dedim. Başladım. 2 saat oldu, 8 saat, 10 saat oldu, 11 saat oldu. Devam ettik oraya. O gün bugün oradayım. 34 senedir çalışayım. Şimdi 35. seneye girdim oraya. Aynı yerde çalışıyorum. Asabilik yok şimdi. Geçen sene işten ayrıldım. Türkiye'ye gittim. Dedim ben daha çalışamayacağım. Dizimden ameliyat oldum. Çalışamayacağım. Eyvallah dedim. Biraz ilk ettiler. Saat benim saatim değil mi? Çalışamayacağım dedim. Ayrıldım. Gittim. Tekrar geldim şimdi bu sene. Genelde beni gelecek misin? Geldin mi? Bekleyik senin ne olur gel. Şimdi çalışıyorum. Pazartesi tekrar gideceğim gene. Yaşım 77. Şoförlük yapıyorum şimdi orada. Çocuklar vefatında küçük oğlum evde kalp krizi geçirdi. Panik atak hastalığı vardı ona. Panik atak ilacı devamlı cebinde taşırdı. Odasında televizyon bakıyordu.
Televizyon bakarken uyuyakalmış. İlacı elinde öyle sabahleyin ölü bulduk onu. 27 yaşındaydı. Dedik ki 6 ay burada kalırız, 6 ayda Türkiye'de kalırız. Orası azıklama. Oğlumu kaybettim. Onun için ya hala buradayız işte. Torunlar büyük ama yine de büyük lazım başlarına. Üniversite okuyordu, o tatu uzmanı olmuş idi. Tatu yapıyordu millete. Çok iyi birisiydi oğlum. Diğeri işte bu kompütür uzmanı olarak yetişmişti. Bilgisayar uzmanı. O da buranın sıkıntısından strese girdi. Kalp krizi geçiriyordu. O 49 yaşında vefat etti. Eskisi gibi değil burası. Çok değişti. Şimdi burada olanlar bile bu Trump rahatsız ediyor, atıyor bilmem ne. Vize problemi var. Yani çok zorluklara karşılaşırlar burada. Bence hiç gelmesinler. Eskiden bizim geldiğimizde böyle bir zorluk yok idi. Şimdi çok zorluk var burada. Geçmişe bakınca kendi kendime diyorum iyi ki gelmişim buraya. Ama o zaman gelmek daha iyiydi. Şimdi değil. O zaman geldiğimde zarar etmedim, kar ettim. Yani geleceklere çok tavsiyemiz gelmesin. Otursunlar yerlerine. Yani hanımına hizmet ediyor diye gülmesinler bana, kendi başlarına da gelir. Teşekkür ederim. Ha bak, teşekkür bile yaptı bana.